Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar Semelangso alangsun arong kedai kedo rong rongni arat atum Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan rong along tovar kave kejun alang avarsai kememe akesung pen kejokji aphan Karbi Anglong Autonomous Council keja kethe keding atum aphan banghini arong asar atum pen kachiningri pedopon. Tangte rong asar pen kachiningri pon alamthe le arjupon susinang. Nilip along Burmese abutung atum pen ladak Koilamati Semelangso along nangkehumji lapen kevang pen apot atum aphan ta suri suri ning chingvutlo. Lapen aparta neli non jasemet neli rong asar hoi pen kepudunji alamthe ke lahelo. Nelitum along lang kejun avarsai abang siksak piklo. Atheke langsun alongsi chinglu chingphilo, non abang ke aber ke nelitum la Rongsi arong lapen Ronghang arong si junlo. Lasi labangso alang sorkar pen atum aphan nangkerap lapen nangkangjinso aphan si nelitum met pun. Dak Nilip ahavar along media korte do-an aphan aphrangsi kero kiparpiklo ladak Semelangso alangsun along. Kadokave ilitum keklem rap pusita nangtum aphan chorolo, lasi pini neli akenangsot kaningje kangtung abang ke lahelo. Neli rong asar ahin pen abang ke ladak aphrangsi ladak nelitum langsun atovar pura nelitum PW mohori atum pen nelitum rong asar banghini dunlo, lapen alanglitum PWD mohori le alanglitum levar chevanlo, lasi alanglitum pen kepon ateng pen pini arni sita nelitum aphan laso grant along koson to nanglele delang pune koson lone sita nelitum abang ke rong pen abang ke akha soplo, la tovar aphan ko-an kesiksak ma. Lasi ladak dak kevang heloving heloving pen kevang Guwahati pen Delhi pen kevang alanglitum ta nelitum aphan arjulo kosonlo tovar nangtum bonai nema pu alamsi nelitum aphan thanlo, lasi nelitum ta sar atum aphansi nelitum choningrilo. Lasi non abang ke survey etlo, laso tovar abang ke prapjin pen non bonai ponpo pusi CM sar Tuliram Ronghang alang pensi nelitum aphan rong asar atum aphan lapen PW mohori alangli vangsi nelitum aphan birta nangthansi nelitum ponlo, kadokave akam abang ke pon-etlo. Seta non keklemji abang ke nelitum theklongle delang pusi neli prapjin pen alangliphan CM sar aphan ta chingri parpiklo. Nelitum kosonsi laso ali keklem poma pu abang ke nelitum ta klem thekthedet pusi CM sar aphansi chingri parpiklo. Lahelo. News report, NE Hills Live.